Thaina mamangayda kulamada Bezau kauba pakhang amaga oza kaubi masak matau phajabi leisabi amaga leirammi. Makhoi anisi naha oiringaidagi hongna nungsina koinaraba matungda launa leinarammi. Olakpa sahida kholia kaubi masak matau phajarabi masanupi ama poklammi. Masak matau sangkholabi nungsirabi masanupi kholiana sen chongduna sanaba ngamlabada nongma magi nupi ozana mapuroiba Bezauda hairammi. Ibungo, ngasidi aywa ama haige pukning sangna tabiyo. Aykhoi anigi amata puksabi isanupi kholia yenglaga wasak nasi. Nahak na karigomba aingondagi hana siba tarabadi nahak atopa nupi ama thigano. Nahak na thiba anoba nupi duna isanupi kholiabu nungsina luna sana tawbiroi. Mahak kaptuna wana punsi lendawribani. Nahak na nupi thidaba yadi hairabasu isanupi na mayum palaba matungda thibiyo. Karigumba nahakna aingondagi hana siba thoklabasu ay kanagumba nupa amatada yum paloi. Isanupi sibu nungsina yoktuna layni. Mahakna mayum palabasu magi manakta adumak laygani. Asumna magi nupi ozana haibawa aduda Bezau su yare makoini numituda wasaknarammi. Asumna nungsina na layminariba matay manaw anisi maraybag thibadagi olakpa sahida ozadi laikhidre. Magi nupi na sirabaduda Bezau mathuay yamna nungaitana masanupi kholiaga layminaki. Asumna matam khara haukre sahi kaya haukre piklibi masanupi kholiasu nongmanong magisauksilagtuna kangdong parakle. Mapagi mateng pangba ngamle sak insangsu thongba haire. Masanupi kholiana saurabaduda Bezaudu mayum thadoklaga khulgi mamanaba singaloinana khulgi pakhang phanda phamba haurakle. Nongma khulgi leisabi singna leisa phanda phamlaga makhoina pamba hainaba sintha subadu Bezauna mamanaba singaloinana pakhang phanda phamlaga yenglammi. Numit aduda leisabi sing aduki marakta khara haithoi singthoibi leisabi amana mangonda munna yenglakpadagi mamai thangda makhoi ani nungsinarakki. Hairiba pauksi leisabi dubu pokpi mamana taduna masanupi bu Bezauda leiganu. Masanupi leibanupada leisabi nangna yum palabadi mina thina ngangnakhini. Apokpi mamana asumna kana sai thangbadagi leisabi dusu mapuksel onduna Bezauda layo haiba yadre. Pausi taraduna Bezauna leisabi dugi mayumda chatlaga mamada aikhoi nisi nungsinaba kuirabani mabu laudaba ai ngamloi hairure. Leisabi gi mamana Bezauda ibungo nahaka isanupiga nungsinai haiba ai khangi. Adubu masa leiba nupada mayum palabadi isanupibu mina thina saibidawribani mabu kananasu nungsiroidawribani. Nahakna mabu lauge haidana napukningda sapyungna khalabadi nasanupido atopa nupada hana mayum palhankho. Madugi matungda nakhoini launau lainau asumna hairammi. Leisabidugi mamagi wafamdu taruvada Bezau mayumda halakle. Leisabidu pambadagi mahak saba thakpa sangde tumba yadre. Masanupi kholiasu kangdong phadri leisabi oidri mayum panba yaba matam watli. Masanupi sauba ngairabadi mana pamjariba leisabidu mina laukhiba tare singnabadagi nungsirabi masanupidu umangda lona puraga thaduklurage haina khalakki. Nongma mapamasa anidu chakngan charaga Bezauna masanupi kholiabu usek marum lokusi haina themlammi aduga asongba umang tana puraklammi. Khara chatlaga singjau amada kakhathalaga masanupida nahakna tomta mafamsidagi yumda hanba ngamgadra hanglammi. Maduda masanupina aikhoigi yumdi ada ure ai hanba ngamgani khumlammi. Masanupigi wadu tarubada mapana khara lapna putoklagi haiduna khanbadagi asongba umang amatana puraklammi. Mafamdu yobadadi asauba upalopal mayamna questionbana maram oiraga numit masak uba phangde. Useki nungsiraba makholsu takhidre. Numitsu tasilaklammi. Asukpa mafamsida kholiana mapada asumna hairammi. Ipa ibungo ay yamna kire yumda chatlasi hairammi. Bezauna ngaikho isanupi numit tagadabasu yamna watli. Aikhoina sayom yumduna purakliba chak insangse masi charaga yu thakpa loiraga nanggidamak usek marum kaya marum lokpigadawribani. Madu puraga aikhoini
ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯂꯣꯡꯕ ꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯨꯌꯣꯝꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯕꯦꯖꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯕꯦꯖꯥꯎꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯄꯗ ꯀꯩꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯎꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉꯨ ꯎꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯗꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯎꯖꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯎꯖꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯟꯕꯒꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯉꯧ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯕꯦꯖꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯦꯖꯥꯎꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯜ 8ꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯜ 8 ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯦꯖꯥꯎꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯕꯦꯖꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯆꯪꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯄꯤꯅꯔꯝꯗꯦ ꯈꯨꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ
mabu hana kauraga karigumba asapot ama mangonda tangkai ama pijaba ngamlabadi hingsaba sangba ngamde. Karigumba mi ama hingsaba sangduna narabadi lainariba yumgi mangol laikhalgi yet thangba napomgi I khubam ama satlaga imungda mai tharaga tangkai yauna sakhalaga maidu muthatlaga asakpa tanggoidu lauraga hingsaba sangduna nariba nupa natragana nupi adugi maraibakta natol sumangda thajinda oi thangba pambom maruda yet thangba pambom maruda mathang manau naina namlaga aroibada pukta namlabadi hingsaba sangba phai aremba maisak taba iduna mapal thokpamgi phaklenda yungsillaga thamgadabani tanggoidu pairaga anabadugi maming hairaga magi anabasi yenda sanglasanu huida sanglasanu phattaba lemhouba pumnamak hingsaba mangonda halasanu hairaga namgadabani hingsaba sangduna nagani kibana misak khangdaba khulanba amatabu khulduda yumthung phampinaramte makhoiga yamna naknaba mari mata khaktada thungnai maram asi leibana bejauna masanupi unaba lakpa matamda yumthung pham khangdaduna ngauraga leiringai kholiana laklaga ho khulanba nupa nahaki yumthung pham leitribadu aigi yumda thunglo law yungau ahauba pithakke haiduna mayumda pusilaklammi hanubana section na thamjaba sandang masida yungau halaga pithakle ngaihak leragadi hanuba hanubi anina pamlodagi karaktuna mayumda halakpa matamdadi khulanba nupa ama leirambadu ubaduda yamna ngaklammi masanupina ahauba chak insang thunglaga makhoi mari saminnare saba thakpa loiragadi kholiana ha ibung khulanba nahakina sanupi ama leirambadu haujik hinglibara sikhrabara asumna hanglammi maduda mapa ibungona aidi isa pokte khumlakhi kholiana amok nahak aibu pokpa asengba ipani nahakna nakhong hamgani haisinaraga ithanta umangda hundok piramlabi kholia kaubi nasanupido aini asumna haireklabada bezaudu senba yadabadagi masanupi yenglaga kapthoraklammi mapana khumlakhi ipana naungna yum paningbadagi nungsirabi isanupi nahakpu hundokpani nangbu pokpin amaga ipaga wasaknabasu kaikhrabani asumna bezauna kappa haurakki mapagi wadu tarwada kholiasu khangba ngamdabadagi kapthoraklammi asumna ngaihak kaminaraga sanupi nahak ipaga loinana chatlasi asumna haireklabada kholiana aidi ahal oraba ipu ibensi thadok laga chatpa ngamloi aigi ihutta sangonda pulibi sanbi mayam asigi manungdagi ipana apamba sanbi ama khalaga pujakhro masanupi gi wadu tarwada bezau pakumpidana tuminna laiki kholiana sangonda puliba sanbi singi manakta sanglaga ipana chasi haibasu chatkanu hairame aduga matomta tongana puliba yaipubi sanbi adudadi ipaga loinena chatlo hairame mathangi numit nongalagadi bezauna sangonda puliba sanbi singadugi manakta sangduna aiga loinena yumda chatsi haibadadi sanbi amata chatsi yadre mamai thangda naitom puliba yaipuba sanbidu maduda hairuba kandadi harau yaramme maga loinena bezau mayumda halakhi thongal yoramdaida bezauna magi nupi atombi kauraga mapanda thora o ai yamna ware aina purakliba posi lausilu law hairamme magi nupi atombina tana tasinnaramde poktabi masa adunabu kari afaba pot pirakadawribano khanduna tana tasinadana adumak leiramme bezauna sanbidu imungda pusilakpadadi yumyai hek yobaga mayung handoraklamme sanna imungda sangaklaga mayung handoraklabadi afaba khudam changdamni khanglabasu puksel phatrabi magi nupi atombi aduna saungna sanbidubu sai thangduna phuge tawramme madu ubada bezauna saungna matu atonbidu phuramme masidagi makhoini khatnare magi nupi atonbidu mapamda chatlagani haiduna mapi marol yomsillamme chatlamdagi matamda kari pusige haiduna koyeng yengba kandadi kasinda yungau habliba kharungdu uramme yungau kharungdu makokda thangatlaga mapanda sauna thorakpa matamdadi yumyaida tariba sanmayung aduda nanthuraga ture yu kharungdusu pungkai kaiduna pungsai saire tubagi nabane ikaibane mahak kaplaga mapamda chatkhi yai pubi sandugi matengna bezaudi saba thakpa watlamde nongmagi nungailaktuna mamai thangda khulduda ina khunba misak ama oikhi
Thaina mamangayda lukrabi amagi thanghaw amasung Liandaw kauba masanupa ani khak lairami. Naha oina mapuroiba kainarabi mama lukrabiduna masanupa pisak anidubu saunaba yokpada wagani khanduna masanupa anidu hunduklamlaga atopa nupada mayum pangadabagi thaurang taurammi. Nongma masanupa ahal thanghawda tumba achauba amakhak pirami aduga masanupa atombadana tumba ahoba amakhak piraga ising khongda ising sokluso hairammi. Masel manawna ising sokpa chatkringai mahakna lona chengadabagi samda mapi marol mapot masay hapsilibadu angang anidubu pokba mapaga pokminaba manena ubadagi ising khongda ising sokpa chatkriba angang anidugi manakta na laklammi. Thanghawdi tumbado ising pik thanna soklammi aduga liandawdi tumba hobanina ising thanna sokpa yadabadagi ising khongda kumtharaklammi. Hariba matamasida manedu laklammi aduga hairammi. Iyanupa nakoy anina ising sokpa laknaringay namadi atopa nupada mayum pangadabagi satkidawre. Asum na hairammi. Manegi wadu tarubada masilmanaw anidu tumba puraga mayumda chelakhi masanupa anina halakpo ubaduda mamadu senbanang hawdabadagi yamna saurammi. Masanupa anidu saki mahutta yu yamna pithaklaga ngahollaga tumhalle aduga masanupa ahalgi mamitta waikup saisille atombagi mayadana yu mapang insille aduga una saba kuding asaubaduna makoy anibu kupsilaga mama lukrabidu atopa nupa amagi mayumda chatkhi. Ngayhak leregadi mapaga pukminaba manedu laktuna yengba kandadi angang anidu laybu udre kaubasu tadre makoy anidu sirabra hinglibra mapukningda singaduna yumgi akoybada kochat chatlaga thibada phangmalaktabadagi imungda sangsilaga yengbada su udre makoy anidu siramba tare khanduna laibakta tariba ugi khudeng asobadu thangatpa kandadi angang anidu yu ngauraga asibagum taraga leiramba thengnarammi. Mahakna mayanupa ahal thanghawgi mamitta saishiliba waikoptu maraina lekthoklammi aduga manaw nupa liandawgi mayada namsiliba yu mapang adubusu lawthoklammi. Adudagidi makoy anigi mamayda masada ising saishilaga makoybu hawduklammi namadi nakoy anibu hunduklamlaga atopa nupagi mayumda layba satkre haina hairammi. Manegi wadu tarubada angang anidu mamabu kauraga kablakhi. Manena kapkanu kappagi mahutta namagi matung ilaga tanaw hairammi. Manegi wadu yaningduna angang aniduna mama kauraga asum tanarakpada mama na urammi mama na hairammi. Isanupa nakoy animag aigi itung ilakanu. Ngasidi nagpubuki loksangda layro hayeng nongalaga ay nakoy anibu lawba lake. Asum na hairamlaga mamadu satkre. Thanghaw amasung liandaw masilmanaw na loksangda sanglaga phawyay khibagi saru marakta tumlaga layringayda arapada mihatpa amakhak lakpa urammi. Makoy anina kibadagi saru na masapum namak kupsilaga lotlaga lay. Mihatpaduna angang anidubo hananaba sangsilaglaga saru mapaydu may thaba hawrakhi. Makoy anina saru may thabagi maykhu marakta lona senthoraklaga saomgi makol amada sangsilaga lay. Ngayhak layragadi sauraba saomdu makol tana sangsilagpa urammi. Thanghaw na manaw nupagi manatonda napi ama thingjinba matamda liandaw na khangawda na yamna kanna hakthi khalammi. Magi makol manungda hakthi khanbagi makol tabada saomdu kiduna siankhi aduga lokhada tasinduna sire. Thanghaw na manaw nupada hairammi manegi yumdagi saom kaknanaba thang lawruso hairammi. Liandaw na maneda saom kaknaba thang ama piyo haibada manegi nupa mamana kulda satkraga masin manaw na haliba saomdu kaktuna puraksi haiduna miyam khomlammi. Kulgi miyam na makuta thang painaraga lokhada siraga tariba saomdubu matup kaklaga punakre. Masin manaw gidi saomgi mathibong maril ngakta kaktuna thambiramle. Masin manaw na saomgi mathibong marindu makhong na kauduna satpada sirik lawba makol amakhak tarakhi. Mathibong marindu hogairaga yengba kandadi sembung amaga lik maru mayamga layba thengnare. Thanghaw na sembung lik maru mayamdu lawthoklammi. Liangdaw na manegi mayumda chatlaga lik lengnanaba
langdum amakak laurure. Langdumdudagi lang phoiraga lik maru mayam lenglaga lik pareng ani khak semlamme. Makhoi anina lik pareng amamam sinaramme. Sembungdu thanghongna yeibadadi makhol yamna nungsiramme. Nungsiba makholdu tarwada makholdugi matung inna mane laklamme. Aduga makhoi anibu manena mayumda pukre. Manenadi makhoi anibu yamna luna taubi. Aduga mamanadi makhoi nibu yamna sauramme. Makhoi anibu ngayhak leitana saibiramme. Masigi matung nongmadi magi mamana thanghouda sandang seluso hairamme. Aduga manaw nupa liandaw puna laubukto usik ngakluso hairamme. Asumna manigi yumda matam khara leiraga masil manaw anidu saba thakpa maning thungdabadagi manigi yumdagi lona selaklamme lauksang amada leiramme. Masil manaw anidu yamna nungsinay aray ba yanaraga saminay leitraga na sara hinminnay. Asumna wana lirakpa asida nongmadi masil manaw na kuldudagi yot thangjaw wairaga pamlaw uba chatlamme. Makoyna law uraga leiringayda sauraba usik amana lin ama pharaga hatkadawbagi tawba uramme. Thanghongna parap sensilaklaga usik aduda lindu hatpiganu haijaramme. Maduda usik aduna lindu thanamlaga adumak paikre. Numit taraduna masin manaw na mayumda halakpa kandadi makoygi yumgi manungda may hubagi mayku kaba uramme. Makoy anina mapukningda singa na asum laklamme. Lona phaklang ahobada yengba kandadi imungda hanubi amakhakna sak thonglaga leiba uramme. Tasengna makidi sak thonglibi hanubidu ngasai makoygi pamlauda mangkhiba lil asawbaduna onbani. Mahaksi mi natte lairenbini. Waraba nanglaba masil manaw anigi mataw yengba ngamdabadagi nungayay pahange awat apala helaroyge khanduna lairenbidu lakpani. Makoy anina kina imungda sangsilaklaga iben nahakpo kanano karigidamak aikoy anigi yumda sak thonglaribano haina hanglammi. Lin na onbi hanubiduna isunupa aise kanaso litrabi itomta ngairabi hanubini. Nakoy anisu namana pa leitre. Aduna nakoy aniga punna laiminage khanduna lakpani. Haujikti ibena nakoy anigi nanakta leirabanina waruraganu. Nakoygi awat apa pumnamak ibena piragadabani. Asumna hairamme. Hanubigi wadu tarubata makoy anidu harauраmme. Iben haiduna luna sana laiminaramme. Hanubidu lakpa numitagi makoy ani sara sukhen hendre mabuk thana saba phangle setnanaba mapi marol watre. Asumna matam khara haukre nongma hanubiduna sunupa nakoy anina phau hapnanaba sauraba kot ani khak saw. Asumna haibadagi makoy nina kotu saramme. Kot saba loirabada hanubina masil manawda kulmiyam kauraga sak pijaraga nakoy anina ubalawdo khawbada mateng pangnanaba nekluso hairamme. Thanghongna iben lawdi khajiktani aikoy anina khawba ngamgani khumlamme. Maduda hanubiduna sunupa ibelna haiba wase law khulgi miyamdo kauruso. Asumna hairakpadagi hanubidugi wadu hiktukpa ngamdabadagi thanghongna khulgi miyam khomlaga purakle. Khulgi miyamna masil manawna uba law masit aduda hauriba phawdudi khawbadi loiraga phaw yaibadi ngamdabadagi numit tathokre. Mathangi numitta phaw mayamdu khulgi miyamna yairaga sauraba kot aniduda hapadadi phaw yamna kot anidu pik thalle. Madu ubada khul miyamdu yamna ngaknakhi. Hanubina khul miyamdu chak ensang ahawba pijaramme. Yusu mabuk thanna pithakle. Thangaw amasung liandaw masin manaw anidudi nongmagi nungayraklamme. Khulduda inakhunba misak oiramme. Hariba pauksi atopa khunda mayum pankhibi makoybu pokpi mama aduna tabadagi yengba laklamme. Mama adunadi pikna hunduklamba masanupa anidubu masak khanglamde. Aduga masanupa anidunadi mamadubu masak khanglamme. Mama lakpa ubada makoy anina mamabu haraw kauraga mayumda pusilamme. Ahawba sak ensang thonglaga pijare. Nongalaga mamana chatlage hairabada makoygi yumgi akoybada lairiba yengonsingdagi yerum amamam lauraga mamagi samda hapadadi yerumna samdu pik thalle. Adudagi mamadu magi nupagi mayumda yerum mayamdu puraga adumak chatkhi. Yerum mayam puraga lakpaduda mawana singnaduna
मागी नुपीदु चैबदा मखोय अनि साउनरम्मी मसिदगी मखोयनी फुनबदा ममादु सिरे ममा सिरे पाउ ताबदा मसिल मनाउना चटखिदुना असीबा ममागी हक्सांगदु लौरुरम्मी अदुगा मखोयगी युमगी मनाक्ता फुमलम्मी असौबा सन्दंग अमा हालगा खुल मियाम कौरगा पिजा पिथकलम्मी यु पिथकलम्मी मसिगी मतुंग नोंगमा हनुबीना खुलगी लैसाबी मयाम कौरगा चाक पिजरम्मी मखोयगी मरक्ता मसक मतौ यामना फजबी लैसाबी अनिखक यावरम्मी लैसाबी अनिदुगी मनाक्ता मिट नामा तांगबी मखोंग नामा तेकपी लैसाबी अनिसु चाक साबा यावरम्मी मसक मतौ फजबी लैसाबी अनिदुदी चाक इंसांग यामना साबता नतना चाकलोकी अकोइबदा चाक इंसांगसु यामना साइनगा मांगहल्लम्मी अदुगा मसक थीबी ममिट नामा तांगबी मखोंग नामा तेकपी लैसाबी अनिदुदी चाक इंसांगसु यामना सादे चाबा थकपदसु यामना तरु तनाना सारम्मी मधु उबदा हनुबीदुना मसक थीबी लैसाबी अनिदुकी मनाक्ता चंगसिल्लम्मी अदुगा मखोय अनिबु मसिल मनाउदुकी नुपी ओइननबा हाइरम्मी हनुबीदुगी वादु तारुबदा मसिल मनाउदुदी यामना साउनिंगलम्मी मरमदी मखोयना पामजबदी मसक मतौ फजबी लैसाबी अनिदुनी मखोय अनिना साउनिंगबा मतौ उबदुदा हनुबीना हाइरम्मी इसुनुपा नखोयदी मसक फजबी अदुतबु पामी मखोयगी मरमचत्ती खंगदे मसक थिजरबसु लैसाबी अनिसेदी मरमचत यामना फजै चाबा थकपसु यामना लु नाले अदुगने मरमचत फत्तबदी सेमबा यादे मसक थीबदी सेमलगा फजहनबा याय अदुना अइना मसक थीबी लैसाबी अनिसे नखोय अनिगी नुपी ओयु हाइबनी ममा सकपी हनुबीगी वादु हिक्तोकपा ngamdre मसक थीबी लैसाबी अनिदु लौरम्मी हनुबीदुगा मतम खरा लैमिनबदगी ममित नामा तांगबी लैसाबीदु ममित उरे मसक फजरकले मखोंग नामा तेकपी लैसाबीदुसु मखोंग तेकपा फदुना मसक अदुकी मतिक फजरकलम्मी अदुदगीदी मसिल मनाउ अनिदु हराउरम्मी असुमना मतम खरादी हनुबीदुगा लोइनना नुंगाइना लैरम्मी मसिगी मतुंग नोंगमदी हनुबीदुना हाइरम्मी सुनुपा अनिमक अइदी अहल ओइरबनिना यामना थुना सिरगनी अइना सिरबा मतमदा नखोयगी फोक्सु संगदा अइगिदमक हाटपा ओक ये नत्रगना संदंगदुगी मकोक मखोंग चखाव फिराक थबोंबीदो थेटलगा थम्मो अदु ओइरबदी नखोय अनिमक अवाट अपा लैतना नुंगाइना पांदौरिबनी असुमना पुकमेन पावेनरमलगा हनुबीदु मफम इखंग खंगदना अदुमक सिरे महाकना हाइरमबगी मतुंग इन्ना थांगहौ अमसुंग लियानदौ मसिल मनाउना मबेन बोकीदमक असौबा संदंग अमा हाटलगा खोलगी मियाम कौरगा पिजरम्मी संदंगदुगी मकोक मखोंग फिराक चखाव थबोंबी लौरगा फोक्सु संगी अकोइबदा थेटलगा थमखी नुमित अदुदगी हौना पाइटे सिंगना सिरबा मतुंगदा थांगहौ अमसुंग लियानदौ मसिल मनाउना तौबगुम सही खुदिंगी फौ लोक्तुना कोत्ता हपचिनबा लोइरगा सागैगी अहल लमन चाक कौरगा फजबा अचौबा ओक येन नत्रगना संदंग हाटलगा मकोक मखोंग फिराक चखाव अमसुंग थबोंबीदु फोक्सु संगी अकोइबदा थेटले खुलगी माइबना मखुत्ता नापी मखल अहुम पाइरगा मयादा यु उमलगा फोक्सु संगी अकोइबदा चतुना उमलिबा युदु खरा खरा कामलगा नापी चबुल अदुना फु फुदुना कोय अदुगा ये थंगबा काचिंदा थांगहौ अमसुंग लियानदौगी मबेन बोकी यु खरुंगनी हाइदुना यु खरुंग अमा यु खरुंग मयामगी मकोकता खिल्लगा थमखी यु खरुंग मयामगी मकोकता थमलिबा यु खरुंग दुदगी यु कल्लगा युंबुना सागैगी अहल अमसिंगदा यु पिथए अदुगा अतै नुपी नुपा नहासिंगदी अतोपा यु खरुंगदगी पिथए असुम तौरबदी युंबु अमदी सागैदुगी मियोय पुमनमक चाबा थकपा मरांग काय अवाट अपा लैते हाइना थाजनै।